Datuak niniak mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi, di amba gadang sandi andiko, dalam kampuang tampuak tangkai di nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo rantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Mohon maaf ambo, mamak-mamak ambo, mamak duduak di bawah, ambo duduak di ateh. Kok salah adab ambo tentang itu. Karano di Minangkabau ko karajo nan paliang takuik kan duo nyo, Bu. Partamo, makan dakek mintuo, nan kaduo, mangaji dakek urang santiang. Tu abih kapandaian wak dinyo tu. Baa makan dakek mintuo. Contoh, bapak-bapak dulu, tamasuak Pak Sekda, wakatu nikah-nikah bini partamo dulu, ibu kalau ngecek bini partamo tu lah nariang talingo. Mukasuiknyo partamo baliau nikah, tu nah. Nah, ado karupuak anyang, ado maco bulek, ado randang ayam, ado gulai dagiang. Sakatiko makan baru-baru di rumah mintuo dulu, nan ma Apak ambiak? Anyang. Sudah tu, karupuak, sambal lado. Nyo kuciang, ayam tu ambiak an. Mode tu lo nyo caciang dalam randang tu ambiak an. Ka maambiak, caliak mintuo nyo, caliak jo ka awak. Tu akia-akia bapupua jo karupuak anyang tadi, Pak. Beko lah jam 11 ari mandaruik paruik ko. Hanyo ka bini, "Baok randang tadi kamari lah," katonyo. Nah, nan kaduo, mangaji dakek guru. Kalau lah mangaji dakek guru, ko raso ka salah, raso ka salah sajo. Mangkonyo barek ngaji dakek guru. Tapi samantang pun baitu, manolah nan katokan alim ulama. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, panarangi jalan di ateh dunia, panunjuakan jalan ka sarugo, itulah nan alim ulama. Mohon maaf ambo guru-guru, al ustad, buya, salamo ambo mangaji, kok indak tabacokan manuruik ukuran, nan panjang kok tapendek, nan pendek kok tapanjang, indak tabacokan baris di ateh kok di bawah, baris di bawah kok di ateh. Kapado Allah ambo minta ampun, kapado buya-buya ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Sabab baa lah dek itu. Adok kapado diri ambo, nan baibarat layang-layang nan baru sudah, bingkai lama batang malayuak, banang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang, lakek pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru lah pai, di silau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan sahelan, bakumpua karang ka tapi. Kok karam ambo beko, tolong dek buya manyilami. Ambo lah pituah kini, Pak Doktor. Lai ngarati ibu a nan ambo baco tu? Dek ngango-ngango je ibu nampak dek ambo. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Buruang banamo buruang balam tabang malayok masuak rimbo. Jamaah subuh yang semangaik manjawab salam, kalau mati masuak sarugo. Badi lama ju, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Surek a yang ambo baco sabanta ko tu, Bu? Surek Al-Quran. Masya Allah. Iyo, santiang ibu-ibu Padang Panjang ko. Ndak ado loading doh, Pak Sekda. Surek a tu, Bu? Surek Al-Quran. Ah, ko iyo surek Al-Quran. Ah, namo surek ko iyo? Ah, baru surek Al-Ahzab ayat 21. Yang menghormati dan memuliakan Pak Sekda, yang luar biasa, Bu. Setiap ambo ceramah di Kota Padang Panjang, baiak subuah ataupun siang ataupun malam, baliau tetap hadir. Yo salut ambo mancaliak baliau. Ambo sangko ko ustad-ustad se nan capek jago pagi. Rupo Pak Sekda jo Pak Wali capek lo liau jago pagi kiro e. Mudah-mudahan Pak Sekda tetap semangat membimbing kami Kota Padang Panjang. Amin. Nah, dulu Islamic Center dah tiga kali kita bertemu ya, Pak. Pemimpin kalau lai rajin ka masajik, insya Allah parangainyo elok. Tapi kalau lah jauah dari masajik, ah, tu perlu dipermasalahkan, dipertanyakan. Kemudian yang kami hormati seluruh Forkopimda yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, seluruh unsur pemerintahan Kota Padang Panjang. Kemudian yang kami hormati pengurus masjid yang luar biasa mambuek spanduk ambo. Dicaliak di spanduk tibo nan aslinyo jauah beda e. Tibo di spanduk ndak ado nan nampak nan panjang lakang ko nah. Kiro tibo asli e panjang kiro. Ambo caliak ndak tangguang rancak pipihnyo doh. Tibo nan aslinyo itam kanguik kiro e. Nah. Kemudian yang ambo muliakan, Datuak niniak mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi, di amba gadang sandi andiko, dalam kampuang tampuak tangkai di nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo rantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Mohon maaf ambo, mamak-mamak ambo, mamak duduak di bawah, ambo duduak di ateh. Kok salah adab ambo tentang itu. Kemudian yang kami hormati para guru-guru, Al Ustad Buya, Pak Doktor, Ketua BKMT, Buya Albert, dan buya yang lain. Kok tahu lah ambo buya banyak nan tibo, ndak jadi ambo masuak masajik tadi dah, Bu. Ambo caliak guru-guru ambo san sado. Apolagi Ketua BKMT Padang Panjang. Namonyo abih spanduk di namo inyo sajo. Nah, luar biasa baliau. Ah, tibo lo paja ketek ko di siko. Karano di Minangkabau ko karajo nan paliang takuik kan duo nyo, Bu. Partamo, makan dakek mintuo, nan kaduo, mangaji dakek urang santiang. Tu abih kapandaian wak dinyo tu. Baa makan dakek mintuo. Contoh, bapak-bapak dulu, tamasuak Pak Sekda, wakatu nikah-nikah bini partamo dulu, ibu kalau ngecek bini partamo tu lah nyariang talingo. Mukasuiknyo partamo baliau nikah, tu nah. Nah, ado karupuak anyang, ado maco bulek, ado randang ayam, ado gulai dagiang. Sakatiko makan baru-baru di rumah mintuo dulu, nan ma Apak ambiak? Anyang. Sudah tu, karupuak, samba lado. Nyo kuciang, ayam tu ambiak an. Mode tu lo nyo caciang dalam randang tu ambiak an. Ka maambiak, caliak mintuo nyo, caliak jo ka awak. Tu akie-akie bapupua jo karupuak anyang tadi, Pak. Beko lah jam 11 ari mandaruik paruik ko. Hanyo ka bini, "Baok randang tadi kamari lah," katonyo. Nah, nan kaduo mangaji dakek guru. Kalau lah mangaji dakek guru, ko raso ka salah, raso ka salah sajo. Ah, mangkonyo barek ngaji dakek guru. Tapi samantang pun baitu, manolah nan katokan alim ulama. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, panarangi jalan di ateh dunia, panunjuakan jalan ka sarugo, itulah nan alim ulama. Mohon maaf ambo guru-guru, al ustad, buya, salamo ambo mangaji, kok indak tabacokan manuruik ukuran, nan panjang kok tapendek, nan pendek kok tapanjang, indak tabacokan baris di ateh kok di bawah, baris di bawah kok di ateh. Kapado Allah ambo minta ampun, kapado buya-buya ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Sabab baa dek itu, adok kapado diri ambo, nan baibarat layang-layang nan baru sudah, bingkai lama batang malayuak, banang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang, lakek pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru lah pai, di silau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan sahelan, bakumpua karang ka tapi. Kok karam ambo beko, tolong dek buya manyilami. Ambo lah pituah kini, Pak Doktor. Lai ngarati ibu a nan ambo baco tu? Dek ngango-ngango je ibu nampak dek ambo. Kemudian yang bermuliakan para orang-orang solehah, ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Manolah nan dikatokan bundo kanduang. Bajalan siganjua lalai, pado pai suruik nan labiah. Alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Alun basikek manih lah tibo, alun galak senyum lah datang. Ma nan dulu galak pado senyum ka iyo, Bu? Alhamdulillah, dulu senyum. Kalau ado lo padusi ko, basobok sakali itu baru tahu, indak kenal, indak abe, indak, atu lah bae se galak ka urang. Atu bundo kandang namo itu, Bu. Indak bundo kanduang namo itu doh. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan kito yang hadir pado hari kini umua panjang, rasaki murah. Amin. Badan sehat, taat beribadah. Amin ya rabbal alamin. Karajo diansua mangko sudah, banang dielo mangkonyo panjang. Lompek dibari basitumpu, cancang dibari balandasan, sambah dibari batujuan, kaji diagiah bajudul. Judul kaji awak, peringatan Maulid Nabi, dekatkan rasa cinta kepada Rasulullah dengan menteladani sifat dan perbuatan beliau. Bapak Ibu yang kami hormati, mohon maaf sagadang-gadangnyo, suaro ambo agak serak-serak basah. Karano lah babarapo hari putar, patang pagi subuah di Baso, jam 10 di Kota Bukittinggi, jam 2 barangkek ka Sijunjuang, salasai Sijunjuang malam tadi jam 11, ambo manuju Padang Panjang, jam 2.30 ambo lah masuak di kadai minum tadi pagi. Ka ditelepon Pak Sekda, baliau sadang lalok, telepon Pak Wawan tadi mama. Telepon pangurus masajik, kok sadang bakaruah. Aki ambo dek bialah biaso. Wakatu kami di pesantren dulu, lalok ko di ma ka tibo sajo. Alhamdulillah, tibo ambo di siko 3.30. Ka masuak ka masajik, garim lun jago, tapaso lalok di ateh oto. Alhamdulillah. Co itu bana nasib ambo mamparjuangkan subuah kamari, ah. Ah, tibo siko ndak ado lo bagi ateh talua tu, iyolah malang bana nasib. Baik, Ibu. Sasudah iko ambo barangkek ka Payokumbuah. Kemudian jam 1 nanti baliak ka Padang Panjang baliak, ada ceramah lah. Kemudian jam 4 harus tibo baliak di Baso. Kemudian malam nanti ada pengajian langsung ke Pasaman Barat. Ndak usah itu, Bu, pikian, cukuik lah ambo nan mamikian itu. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa kita bersyukur, Ustaz? Di hari sahari nangko, ari elok kutiko baiak, ombak tanang angin salasai, ujan taduah kabuik pun tarang. Allah agiah kito nikmat yang luar biasa. Kenapa? Jangan dikira datang subuh ke masjid ini adalah pekerjaan yang ringan, tapi adalah sesuatu pekerjaan yang barek. Ma nan barek ka masajik pado ka pasa Padang Panjang, Bu? Barek ka masajik, kan? Iyo. Kenapo? Kalau ka masajik rinai-rinai, ari ujan rintiak-rintiak, ari tu lah maleh tu, Bu. Tapi kalau tibo di pasa Padang Panjang, labek no ujan. Ha, ko buktinyo, Pak. Jujur, Ibu. Nah, memang ya, sesuatu yang berat itulah maka diagiah pahalo oleh Allah yang luar. "Man salaka tariqan ilal masjidi," barang siapa yang berjalan kaki dia, bersungguh-sungguh dia, ikhlas dia karena Allah, menuju rumah Allah, "yaktubu lahu hasanah," Allah tuliskan kebaikan setiok langkah kakinya. Amin. Berarti kini sia nan paling banyak pahalo kiro-kiro, Bu? Ya, ambo lah. Ambo dari Sijunjuang tadi, Bu. Oh, dijawek di ibu nana, "Ustaz kan ndak jalan kaki doh ni." Ah, iyo santiang ibu ko. Sabab nan ado dalam hadis Nabi, barang siapa yang berjalan, ba mangko itu hadis Nabi kalua, Bu. Ah, iyo tiang santiang jamaah siko, eh. Dulu oto ndak ado, onda ndak ado. Nan ado dulunyo unto. Unto baroda atau bakaki? Bakaki. Manusia baroda bakaki. Biri-biri atau domba bakuduk bakaki atau baroda? Bakaki. Mangko dikeluarkan oleh Nabi, barang siapa yang berjalan kaki. Seandainyo ado lah contoh, Bu, contoh, seandainyo ado oto dulu, ado onda, ndak ka itu kecek Nabi tu doh. Barang siapa yang beroto-oto ke masjid, antu ado itu lai. Ba mangko ado itu, karano oto ko modalnyo banyak. Awak lah jaleh pai ka ateh oto tu, ah. Oto baminyak, oto baban, tambah lo supir, tambah lo tim nan ambo bawok kamari. Mangarati se lah Pak Pangurus lai tu. Ah, tu nah. Tim ambo samalam dak lalok, Pak, sudah sumbayang subuah tadi lalok di ateh oto. Nah, biarlah ambo se lah ceramah, asal kalian bahagia, biarlah aku menderita. Ha, kan begitu. Pak Ibu, mangkonyo bersyukur, Pak, pagi-pagi bisa ke masjid. Yang kedua, wa yumha sayyi'ah. Orang yang sungguh-sungguh datang ke rumah Allah, akan Allah hapuskan setiap langkah kaki dosa mereka. Amin. Nah, begitu mulianya. Yang ketiga, Allah akan turunkan rasa sakinah. Apa itu sakinah, Bapak Ibu? Nyaman. Sanang ati di masajik. Iyo kan, Bu? Sanang caliak lah. Maunjua lamak, basanda lamak. Ndak takana gai utang tu doh. Picayolah ka ndak. Tu buktinyo ati sanang kalau awak duduak di masjid. Apalagi apak-apak kan sanang bana di masjid. Kenapa? Awak lah sudah mandi, caliak masajik barasiah, caliak bacaan imam barasiah, tibo lo ceramah beko, beko pulang dapek lontong. Sabananyo bukan masalah lontong. Kalau lontong labiah lamak pado siko bisa kami cari. Tapi baa marasakan kebersamaan, salat berjamaah dan bertaklim berjamaah di subuah hari iko. Kan itu mangko sanang ati. Iyo, Nek? Enek yang duduak di ateh kurusi, kami doakan umua panjang, rasaki murah. Amin. Mudah-mudahan istiqomah nenek dalam beribadah. Sabalun mati, Nek, tetaplah ke masjid. Iyo, Nek, ya. Pasan ambo kurang siko ciek lo nyo. Sabalun nenek ko mati, jan dikubuan. Masya Allah. Mudah-mudahan nenek bahagia, ya, Nek. Ma, dapek galak sapagi tu sajo tu lah ilang sagalo panyakik di ibu tu. Karano urang sakik ndak talok galak. Berarti ma nan ndak ado galak dalam kini, berarti urang sakik ka masajik. Bapak Ibu yang kami hormati, salawat dan salam buat junjungan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita mulai, karena peringatan Maulid Nabi, mari kita hadirkan rohaniah kita ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita ziarahi, kita kunjungi beliau. Mudah-mudahan kita dijadikan umat yang beliau cintai dan beliau sayangi. Umat yang beliau bangga-banggakan nanti di akhirat. Wa zakarallaha, yang disebut-sebut oleh beliau nanti di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah. Bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, sabalum kito ngaji, wakatu awak kan singkeknyo, Bu, 30 miniknyo. Karano 6.30, lontong tu mau basi. Nah, Dan apak-apak ado lo kegiatan nan lain dan ambo pun ado juo. Nyo bialah mangaji ko saketek, tapi iyo bana-bana. Partamo, kalau mangaji ko manuruik ambo nan ka dipelokan tu duo, Pak. Partamo, pelokan jasmani awak, nan kaduo pelokan rohani. Ma nan jasmani? Nah, ko muko, jan mambuduak-buduak nan kaji pagi ko. Nan kaduo pelokan hati. Mambuduak tahu, Bu? Kalau bahaso kampuang ambo, cemberut. Ha. Kalau siko? Ya, mambuduik. Ha, iyo santiang ni dah. Nah, Ibu yang kami hormati. Membaca sejarah Maulid Nabi. Untuak a gunonyo kito peringati Maulid Nabi, dan untuak a gunonyo kito baco sejarah Nabi lahia? Ambo tanyo ka ibu, beko untuak apak. Karano nan manganduang ibu-ibu, Maulid Nabi kajinyo banyak tentang baa Nabi Muhammad di dalam kandungan. Tapi ado juo untuak awak beko, Pak. Ibu baa mangko timbul raso sayang ka calon suami ibu dulu? Oh, barati ko bajodohan sadonyo. Apak, kok ndak tajawek dek apak tu ka baa lo? Baa mangko tibo sayang apak dulu ka calon bini apak ko? Oh, samo. Ah, bialah ambo jawek. Bantuak nan hadir masajik ko, ko lah dijodohkan sado. Cinta kami lah belakangan sad. Bu, seketika kita tahu nama seseorang, tahu pekerjaan seseorang, tahu akhlak dan perangainyo, tahu pekerjaannyo, tahu silsilahnyo, tahu baa nan sabanainyo, di situ mangko sayang akan tumbuah. Betul ndak, Bu? Iyo, Bu. Tadi bareh aniang sajo, Bu. Oh, alun tahu lai. Nah, ibu mangko sayang ka laki ibu, kan dek tahu ibu sia inyo. Iyo kan, Bu? Kalau ado lo ibu tahu jo urang tu indak namo, ndak tahu keturunan, ndak tahu perangai, ndak tahu, tu lah tibo se sayang ibu ka inyo, barati ibu lah damam 3 hari tu. Atu guno. Sakatiko awak baco, Pak, sejarah Nabi, baa bana Muhammad dalam kandungan Aminah, a bedanyo Muhammad lahia dulu dengan kito lahia. Dari mulo dalam kandungan lah ditunjuakan dek Allah sia bana nan Muhammad, sahinggo talahia di ateh dunia. Jangankan manusia, tumbuah-tumbuahan dan hewan marasokan senang sakatiko itu, apolagi awak sabagai hamba Allah, umat Muhammad. Tu mangko awak baco sejarah, Pak. Sakatiko awak baco sejarah, kadian beko lah lahia baliau, baru ambiak saketek, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Lah awak baco, nampak di awak beda ko, di situ baru tumbuah semangat untuk berselawat kapado baliau. Di sinan baru tibo raso cinta awak kapado baliau. Nyo mode ko carito, Ibu. Ado surang dulu laki-laki, ado lo surang laki-laki. Laki-laki nan surang ko bernamo Abdul Muttalib. Abdul Muttalib punyo anak beberapa orang, tapi ado surang namonyo Abdullah. Santiang namo, Ibu. Abdullah. Wahab surang laki-laki punyo anak pulo banamo perempuan Aminah. Abdullah perangainyo luar biasa, Bu. Akhlaknyo luar biasa. Tingkah laku beliau entahlah. Aminah urang yang amanah, urang nan bisa manjago dirinyo, walaupun beliau tak menganut sakatiko tu ajaran Muhammad. Kenapa? Karena Muhammad alun lahia. Ado ulama mangatokan itu zamannyo zaman fitrah namonyo, Pak. Mungkin apak-apak, ustad-ustad, ado mancaliak dalam WA, itu yo tabik tangih awak, Pak. Ibo ati awak dinyo. Anyo kecek dek kanti nan sabalah, urang gaek Nabi Muhammad tu kafir, nyo masuak narako nyo. La ilaha illallah, Pak. Ampo ndak ngaji. Ah, contoh, "Walamma aradallahu tabaraka wa ta'ala ibraza haqiqatihim Muhammadiyah." Dan tatkala Allah berkeinginan meletakkan nur menjadi insan yang sempurna, wa izharuhu jisman wa ruhan bi suratihi wa makna, Maka Allah zahirkanlah nur itu manjadi tubuh dan ruh di dalam rahim seorang perempuan. Naqalahu ila maqarrihi wa mumarrihi min sadafati Aminata Zuhriyah. Siapa dia? Itulah perempuan pilihan yang perangainya luar biasa baiknya, diletakkanlah nur di dalam rahim seorang perempuan yang bernamo Aminah. Pertanyaan ambo, urang pilihan ndak Aminah ko? Abdullah ko urang pilihan ndak? Ah, lai ka mungkin urang pilihan akan melahirkan junjungan alam, rahmatan lil alamin, bisanyo nanti dikatokannyo urang kapia, tingga di narako, la ilaha illallah, Pak. Innalillah. Nah, makonyo umat Nabi Muhammad, kok ado wak mangecek mode itu, Pak? Kok ndak disapo wak di Nabi bisuak di akhirat, baralah ka ibo ati. Pucuak dicinto bulan tibo, sumua digali aia datang, suaro abih, aia minum tibo. Itu jauah cigok, eh, Pak. Ah? Ndak, di siko, kalau ayam nan banyak kan di kabupaten. Kalau di kota kan ndak ado ayam. Lai adonyo lah ayam badabiah, lah ayam babantai. Ah, banamo ayam kota, nyo nan lamak ko ayam kampuang tu, mangkonyo ndak ado teh talua. Mako ado namo teh tarik, yo benjo-enjo mambueknyo tu. Bapak Ibu yang kami hormati, naqalahu ila maqarrihi wa mumarrihi min sadafati Aminata Zuhriyah. Dicarikan oleh Allah perempuan yang baik-baik, yang amanah dia, baik perangainya, Allah titipkan nur ke dalam. Wa izharuhu jisman, maka menzahirkan Allah akan tubuhnya, itulah nan lahir Muhammad. Dari awali dari nur, lahirnyo nanti dengan berzohir. Awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Bapak, ibu-ibu yang kami hormati. Nah, mangaji, Pak. Lanjuik saketek lai. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah. Apa kata ulama dalam kitab Barzanji? Sakatiko Aminah dengan Abdullah lah dinikahkan, di ari baganti ari, lah ari datang lah minggu, minggu batuka dengan bulan, hamillah Aminah 2 bulan, Pak. Sakatiko Aminah hamil 2 bulan, hadara ummuhu lailatu asiyah. Sakatiko itu, apa yang terjadi? Tuwuffiya bil Madinatil Munawwarah abuhu Abdullah. 2 bulan kandungan baru, Bapak Ibu, sedangkan Abdullah lah maningga. Bapak Ibu yang kami hormati, Bu, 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 kanduangan 2 bulan, suami minta izin pai manggaleh. Anyo suami ka ibu, "Yang." Anyonyo, Bu? "Yang. Izinkan ambo untuak pai manggaleh dan pai silaturahmi ka kaluarga awak yang barado di kota Madinah." Kecek sia tu? Abdullah. Bara jarak antaro Makkah dengan Madinah, Pak? Buya-buya, apak-apak, ibu-ibu nan lah pai umrah, kalau naiak bus labiah kurang 6 jam sampai 7 jam. Kalau santai bana, acok baranti di rest area, mau 8 jam. Tapi kalau cuma baranti kadai baksonyo, 7 jam jo 6 jam. Kalau jalan kaki, bara kiro, Bu? Bisa-bisa abih labiah kurang 4 ari 4 malam. Kini kanduangan 2 bulan, awak sadang iyo sanang-sanang ati, anak lah barado di dalam kanduangan, salamo ko kito idam-idamkan, kini lah diagiah dek Allah. Ndeh, awak sadang butuh laki, laki minta izin pai manggaleh, antah lai ka pulang, antah babaliak, antah jasad nan ka pulang, antah namo pun wak ndak tahu. Minta izin laki ka ibu, kiro-kiro tibo di Padang Panjang, lai ibu izinan? Ilang lo aka ambo di ibu ko, eh. Lain nan ditanyo, lain nan jaweknyo. Lai ibu izinan, nyo pinciri nafkah, Sat. Ndak nyambuang doh. Lai ibu izinan? Ah, tu tando urang siko ko elok-elok. Ambo ngaji lo malam tadi, ah, ninyo, lai ibu izinan? Lai, Sat. Tu baa? Yo, dek kami tasarah se nyo. Kok ka pulang rancak, kok ndak, ndak anti, ninyo. Kalau urang siko, iyo, kok dapek pulang. Tapi baa tu, dibalah-balah batuang ka lantak, diambiak katigo jari, diambiak ka tangkai tundo. Malang tarapek kito bulak, mujua tarapek kito raiah, malang tibo di Abdullah, Pak. Baa tu, babarapo hari tibo di Madinah, taraso mandamam mandingin badan ko. Alah ka dayo, bini tampek ka basandaran, kok angek dingin tampek mintak salimuik. Tapi baa tu kini, ndak ado urang nan model itu, dipaliaro dek dunsanak, maninggalah Abdullah di, bara babayonyo ijab kabul, Bu. Seketika ijab kabul sudah terjadi, maka disatukanlah batin laki-laki dengan perempuan. Di situlah terijab kasih sayang. Di Makkah Aminah nan tingga, di Madinah Abdullah maningga. Taraso deknyo, baa rasonyo ibo ati, Bu. Alun kaba barito sampai, tapi lah mananyuik ka jantuang, lah manasak ka ubun-ubun. Baalah laki den kini ko. Co itulah perempuan, Pak, beda jo awak. Yo, awak lah tajalantang bini di rumah nan awak lengah-lengah sajo. Pi kalau ibu ko samo jo filem Indosiar. Tahu, Bu, filem Indosiar? Ambo pernah nonton filem Indosiar dulu, Bu. Bininyo sadang masuah piriang di dapua, balantak lakinyo, lansuang piriang tu jatuah. Anyinyo, "Ndeh, baalah laki den kini." Ibu lai model itu lo? Ndak, karena ibu bukan pemain filem Indosiar. Pak dan Ibu yang kami hormati, co itulah batin, ndak bisa dipisahkan. Singkek carito, ari baganti ari, lah ari datang minggu, minggu batuka dengan bulan. Walamma tamama lihi sallallahu alaihi wasallam ala raji'i tis'atu asyhurin qamariyah. Walamma tamamil hamlihi ala raji'i tis'atu asyhurin qamariyah. Dan tak kala sampailah kandungan Aminah 9 bulan, hadara ummuhu lailata Asiya wa Maryam wa niswatin qudusiyah. Sakatiko kandungan Nabi Muhammad di dalam kandungan, sakatiko kandungan Aminah lah sampai 9 bulan, hadirlah sakatiko itu orang yang baik-baik. Sia nan hadir, Bu? Asiah. Nan kaduo, Maryam. Partanyaan ambo, Asiah ko lah maningga atau alun? Ndak di wakatu Nabi Muhammad malahia. Asiah sudah maninggal? Alah, sia tu Asiah? Istri Fir'aun. Bara ratuih tahun jaraknyo jo Nabi Muhammad tu? Ndak tangguang doh, Bu. Jauahnyo. Tapi, Asiah, perempuan yang baik-baik, mempertahankan akidahnya, nikah dengan Fir'aun, tak pernah disentuh oleh Fir'aun, walaupun dia mengaku menjadi Tuhan. Meninggal, jasad dikuburkan, roh disimpan baik-baik oleh Allah. Kenapa? Karena perempuan itu orang yang bersih, Asiah. Maryam, apakah Maryam sudah meninggal? Sudah. Siapa itu Maryam? Ibu Nabi Isa. Sia dapek ambo bao umroh gratis. Insya Allah ambo barangkek tanggal 20 bisuak. Sebutkan nama suami Maryam. Apak ado nan dapek? Ambo bao lansuang, Pak. Kalau ado batigo, lansuang batigo umroh gratis. Sebutkan namanya. Ndak ado doh. Di ndak ado mangko gadang hadiah, Ibu. Kalau ado tadi tu pucek ambo. 30 kali 3, Bu, ya. Tu baa ka ambo umroh nan ni. Abih dek awak. Amplop 300 ribu nan ka bao gratisan 30 juta tu ndak masuak doh. Ndak, ambo ndak nyingguang-nyingguang amplop doh, ndak. Sabananyo tabaco sajo tu nah. Nah, Ibu. Maryam, perempuan yang suci, tanpa disentuh oleh laki-laki, Allah tiupkan, fayunfakhu fir ruh. Allah tiupkan ruh ke dalam rahim Maryam, maka beliau mengandung seorang nabi bernama Isa alaihi salam. Dihujat, dicaci, dan dibuang dari kampungnya. Ternyata beliau sabar dan ikhlas menerima ketentuan Allah. Meninggal Maryam, disimpan ruhnya oleh Allah dengan tempat yang sebaik-baiknya. Seketika Muhammad yang akan lahir, Allah kembalikanlah ruh itu menyambut Muhammad lahir. Kenapa? Yang lahir adalah orang yang suci, yang menyambutnya juga orang suci. Dari bayi baru, Pak, dari kandungan, dari pacaliakan di Allah. Begitu mulianyo Nabi Muhammad di dalam kan. Tu mangko baco, Bu, taraso cinta awak, taraso sayang awak. Ndeh, iyo bana-bana ya Muhammad ko kiro e. Lai ado pangalaman itu tu, di Ibu? Ndak ado. Itu Maryam dulu yo, Ustaz. Nyo ndak balaki, pi baranak juo. Eh, ado lo Maryam so balaki anak. Nyo baranak, tapi laki ndak sobok. Kalau Maryam dulu, nyo baranak, lakinyo ndak ado. Ah, tu perbedaannyo. Siang dan, tu ado lo Maryam sabalah situ ciek lai, ya. Lah 2 bulan nyo ndak pulang-pulang laki. Namo laki Bang Toyib. Ibu yang kami hormati. Lanjut. Seketika Aminah hamil, singkat cerita saja. Wa saba kullu sabin li habubi nasimi saba, wa kusiyatil ardu datujbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Apa kata para ulama? Seketika Aminah itu hamil, maka seluruh wa kusiyatil ardatu li jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Seluruh tumbuh-tumbuhan merasakan senang perasaannya. Kenapa? Karena diagiah tahu oleh Allah lewat angin sepoi-sepoi. Bu, bara mulianyo Nabi Muhammad, Pak, dalam kandungan. Baru Aminah hamil, Allah kirimlah angin memberikan kabar gembira kepada alam semuanya. Seketika itu, merasa senanglah alam seketika itu, bumi dan isinya, langit dan penduduknya. Kenapa? Dapat kabar bahwa Aminah telah mengandung. Ndak masuak di logika tu, Bu. Masa iyo angin magiah kaba? Sia nan tahu kaba partamo? Tumbuh-tumbuhan. Nyo awak nan indak. Tapi nyo Allah, ayyakula lahu kun fayakun. Kalau Allah berkehendak, semuanya bisa ngerti. Ah, buktinya, wa kusiyatil ardatu li jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Seketika itu bumi yang tandus, kekeringan, berubah menjadi warna yang hijau ranun, sehingga buah-buahan nan indak babungo babungo, nan baputiak manjadi buah, nan babuah manjadi masak, nan masak malengkung ranum, sehingga murah urang maambiak buahnyo sakatiko itu. Aminah dulu hamil, tumbuah-tumbuahan nan indak babuah, babuah diknyo. Tek Minah kini manganduang, buah-buahan nan babuah tande diknyo. A namo siko tu, Bu? Mangidam. Alun tuo polam ko lai, Pak, alun masak paua ko lai. Ah, lah dimintak di ibu-ibu ko. Jambu baru kalua, buahnyo baru, ah, lah diambiak. Takana lo dek ambo, Pak. Bini apak nan ngidam tu lai indak akanyo sabananyo. Ha? Bu, kini ambo tanyo ka ibu, bia laki ibu ko tahu a nan sabana tajadi. Ngidam tu permintaan anak atau permintaan ibu? Permintaan anak. Ndak masuak di logika, Pak Sekda. Di ma lo nyo ka pandai mamintak, Pak? 40 ari aia, 40 ari darah, 40 ari dagiang, 120 ari ditiupkanlah ruh, 4 bulan umua roh baru ditiup baru. Alah mintak polam mudo, Mak. Iyo, ndak masuak di aka. Berarti itu aka ibu tu. Iyo, iyo kan? Ah, iyo nyo. Ah, kan iyo tu, Pak. Ah, ambo sampaian ka Pak, Pak, kok ka manganduang bini Pak sudah ko biaan sajolah. Awak di ota nyo. La ilaha illallah. Ari jam 10 malam, Pak. Nyo mintak polam mudo. Ka mano polam ka dipanjek-panjek dek Pak tu? Ah, nyo entek ko. Iyo, kalau ndak amuah udah mambian indak malah. Bajijia-jijia liu anak bisuak udah salahnyo. Di awak ditakuik mode itu, Pak, bapanjek lo lah polam tetangga malam tu. Bapak Ibu yang kami hormati, nampak bedanyo? Begitulah Muhammad ko diagungkan oleh Allah. Dalam kandungan berbeda proses dengan kita. Kenapa? Yang di dalam rahim Aminah manusia luar biasa, sedangkan di dalam kandungan perempuan hari ini manusia biasa-biasa saja. Singkat cerita, waktu tinggal 5 minit. Itu ndak salah ambo, manga subuah. Ado lah malam 9 jam ambo ngaji mah. Ah, ini mantun caro, eh. Ah, nan penting berkah dapek sapagi ko. Singkat cerita, bapak-bapak dan ibu-ibu. Wa tabasyarat wuhusul masyariqil ardi wa magharibiha ila rabbaniyah. Dan tak kala sampailah kandungan Aminah itu 9 bulan, maka merasa senanglah binatang ternak, hewan menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, alam tumbuah-tumbuahan senang. Wa tabasyarat wuhusul masyariqil ardi wa magharibiha. Lai binatang nan ado di darat dan di lautan, di Sabang dan Merauke, di barat dan timur, merasa senang hatinya. Mode itu bana Nabi Muhammad lahia, Bu. Hewan, tumbuah-tumbuahan merasa senang. Kenapa? Karena beliau rahmatan lil alamin. Nah, wa utiyat ummuhu lailata. Dan tak kala hampir-hampir melahirkan, maka datanglah kepada ibu beliau malaikat lewat mimpi. Ah, mimpinya, wa summiya wada'tihi Muhammadan. Wahai Aminah, engkau telah mengandung seorang laki-laki. Kok lahianyo bisuak, agiah namo Muhammad. Berarti pertanyaan ambo, Pak, sia nan mangirim namo untuak Nabi Muhammad sabananyo? Allah. Lewat siapa? Malaikat. Dengan a dilaluannyo di malaikat? Dengan mimpi. Mangko bermimpi Aminah, agiah namo anak engkau ko bisuak nan laki-laki ko Pertanyaan ambo, Nabi Muhammad sia nan maagiah namo sabananyo? Kata ulama, Abdul Muttalib, kakeknyo, mimpi kapado ibu, nan maagiah namo kakeknyo. Ndak ado lo Aminah bapasan ka kakeknyo doh. Tapi baa mangko samo, Bu? Hah? Ah, itulah namo Muhammad, Bu. Mamimpi ka ibunyo namo Muhammad, nan maagiah namo kakeknyo. Ah, tapi sinkron barang ko. Baitu bana lah mulianyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakatiko Nabi Muhammad talahir ka atas dunia, wa khazahal makhawfu fawaladat sallallahu alaihi wasallam. Maka tibolah masonyo, mangko lahirlah Nabi Muhammad ka ateh dunia. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heran apak mungkin ndak? Ambo ko tagak dek panek atau dek a? Ndak, Bu. Seketika Muhammad terlahir ke atas dunia, maka berdirilah seluruh alam. Tumbuh-tumbuhan, binatang ternak, manusia, semuanya berdiri. Entah sia dari dapek kaba, Bu, marasokan sanang hati urang. Kalau mambaco itu, Bu, titiak aia mato awak. Seluruhnyo naiak ka ateh. Binatang berdiri, tumbuh-tumbuhan berdiri, lai ado jo malaikat berdiri. Wal jinnu wa zilalihi. Jo jin-jin, Bu, berdiri. Mode itu bana mamuliakan Nabi Muhammad. Mako kata guru ambo, seketika engkau mangaji Maulid Nabi sampai ka terangnyo, wa baraza sallallahu alaihi wasallam, nah, yatala'la'u sana, maka usahakanlah berdiri agar engkau dengan jamaah menghayati, menerima, bahagia menyambut kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu mangko berdiri, Bapak. Ibu yang kami hormati. Nah, saketo lagi, ya. Ah, bedanyo. Ah, ko bedanyo, Bu. Berarti Nabi Muhammad dalam kandungan sanang ati tumbuh-tumbuhan. Nabi Muhammad ka lahia sanang ati binatang ternak. Etek lahia dulu, lai sanang ati binatang ternak. Di kampuang ambo, samalahian urang, Bu, tapakiak-tapakiak binatang ko, Pak. Batu. Iyo, bi malayang angok binatang ko. Ah, kecek laki, dek operasi, ya, iyo. Baa caro pitih lah, ndak dapek aka lai. Iyo, baa lah dah, tajua taranak awak nyo bini yo. Mandanga itu takajuik ayam mandanga, Bu. Ndeh, ya Allah, lah ka malayang lo angok den. Inyo nan ka malahian angok den nan pai. Malompeklah ayam ko ka kandang kambiang. Biang, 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 tolong den, biang. Apo kaba ayam nyo, biang? Angok den ka barangkek. Baa mantun barangkek? Juragan padusi ka malahian, juragan laki-laki ndak ado pitih. Anang ayam. Arago ang 75, eh. Arago den lai suta matuih. Kecek kambiang. Kiro tadanga operasi rumah sakik Padang Panjang ko 3 juta kiro, eh. Nah, harago kambiang suta matuih, malompeklah kambiang ko ka kandang jawi. Ah, ni kambiang ka jawi, wi, wi, elok-elok wi ni nyo, angok ang sabanta lai barangkek ni. Dik takajuik jawi tu, Pak, malompeknyo kalua, sampai kini ndak babaliak jawi tu ka masjid doh. Pak dan Ibu yang kami hormati, lah nampak beda. Terakhir, Nabi Muhammad terlahir ke atas dunia, nazifah, barasiah, ndak tangguang barasiahnyo, Pak. Ya Allah, ya Karim. Barasiah, sabarasiah-barasiahnyo. Awak lahia lai barasiah dulu, Pak? Ndak. Ibu lahia dulu lai barasiah? Ah, lai ndak tahu ibu tu. Kok iyo lo nyo ibu, berarti santiang bu, baru lahia tahu ibu. Nah, Nabi Muhammad lahir bersih. Yang kedua, Nabi Muhammad lahir, Bu, harum. Ndak tangguang dek harumnyo. Bahkan kato ulama, kato guru-guru ambo, Nabi Muhammad tu awak baco dalam kitab-kitab yang lain, harumnyo tu sampai ka langik nan katujuah, Bu. Sahinggo takajuiklah penduduk langik, alah ko nan tajadi. Ternyato harumnyo tubuh Muhammad. Luar biasa. Yang ketiga, Nabi Muhammad tu lahir, Bu, rambutnyo seperti orang sudah baminyak, Pak. Model kami laki-laki ko baminyak rambuik tu basikek, Bu. Barasiah sabarasiah-barasiahnyo. Nan kaampek, Nabi Muhammad lahia, Bu, alis mato baliau seperti orang yang sudah bercalak, barasiah sabarasiah-barasiahnyo. Anak awak lahia babeda jo itu. Nabi Muhammad lahia harum, anak awak lahia anyia. Nabi Muhammad lahia lah model urang basikek, rambuik anak awak bakapiek. Nabi Muhammad lahia alis matonyo rapi, model samuik baririang. Anak awak lahia model tantara pulang parang, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Ha, itulah. Model itulah mulianya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tubuhnya disinari oleh cahaya bersih. Babeda jo ambo. Ustaz, Ustaz baa mangko itam? Dulu ambo lahia kan kabanyo jo bidan kampuang, Bu. Lisitirik wakatu tu lun ado lai. A namo, Bu? Lisitirik. Lampu listrik lun ado. Hanyo lampu cumporong dulu, Bu. Tahu, Bu, lampu cumporong? Apak tahu, Pak? Pak Sekda ndak tahu. Pak Sekda tahu urang Payakumbuah, masa iyo ndak tahu. Lampu cumporong. Lampu togok. Ah, taratak di dindiang. Sudah tu ado cumporong di ateh. Ah, bidan ko nyo latakan di ateh bandua, Bu. Amak ambo lah manyalantang model ko maambuih-ambuih ambo. Ah, lampu datang sinan. Pas maambuih katigo kali kabanyo, Bu, mati lampu tadi. Lampu mati, ambo lahia. Tu mangko itam model ko bantuak ambo, Pak. Ibu yang kami hormati, Nabi Muhammad cahayo kalua, baliau lahia. Boti itulah bana mulianyo Nabi Muhammad terlahir ke atas dunia. Seketika Nabi Muhammad lahir ke atas dunia, apa kata pembantunya? "Hai Abdul Muttalib, cucumu telah lahir." Balarilah Abdul Muttalib, Bu. Balari Abdul Muttalib, nyo gendong cucu iko. Lah dibarasiahan dek Suwaibah, kemudian lah dibaok, diambiak, digendong. Dibaoklah Nabi Muhammad ko tawaf sakaliliang Ka'bah. Mangko hal itulah di Sumatera Barat, Bu, ado syair-syair, ado marhaban mandendangkan anak kalau lah lahia ka ateh dunia, 1 minik tingga wakatu lai. Ah, kato Muttalib, nyo dendangkan, nyo baok, nyo cium, nyo sayangilah Muhammad ko, sahinggo nyo dendangan. Di ambo baraja di kampuang dapek dendangan iko. Entah samo jo suaro Abdul Muttalib dulu, entah indak. Hanyo urang kampuang ambo mandendangan anak. Ya khama rahaban ya Muhammad. Dek Muhammad. Ni dek kakek ambo didendang lo namo ambo Darno, dialia ujuangnyo. Ya khama rahaban ya Darno. Di apak-apak Padang Panjang dah itu dendang. Ah, lah sudah anaknyo mandi dek bininyo, tu lah dibaoknyo kalua, tu lah digendong-gendongnyo anak. Ndeh, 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 anak sia lah iko kan. Ndeh, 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 anak sia lah iko kan. Lah jaleh anak inyo nyo tanyo jo. Nan malahian bini inyo, nan manggadangan bini inyo, nan mancari pitih inyo, nan digendong anak inyo. Anyo ndak picayo baso itu anak e. Anyo tanyo, "Anak sia iko, anak sia iko?" Kok pandai nyo manjawek, mati, Pak, dinyo. "Anak sia iko, anak tetangga, Pak." Ah, baru babuai. Ah, jan diulang-ulang jo Pak Sekda ko ka baranak sudah ko. Baik, Ibu yang kami hormati. Lah, model itu Nabi Muhammad lahia, baru tibo raso cinta awak ka baliau. Nah, cinta awak, semakin banyak awak berselawat. Dari kandungan lah beliau muliakan, apolagi sampai beliau meninggal dunia. Bukan luar biasa lagi, tapi sungguh luar biasa akhlak dan perangai beliau. Kenapa? Hati beliau baik, akhlak beliau baik, semuanya yang ada dalam diri Rasulullah. Satu pohon tak beliau patahkan, satu binatang ternak tak beliau bunuh, satu orang tak beliau sakiti. Model itu banalah suri tauladan nan ado pada diri Rasulullah. Dengan manggaji wak Maulid Nabi, mudah-mudahan akhlak Rasulullah bisa manjadi akhlak wak baik seperti akhlak Rasulullah. Seketika kito memperingati Maulid Nabi, semakin cinta awak kapado Nabi, semakin dalam perasaan sayang kapado Nabi. Kalau ingin dapat syafaat, perbanyaklah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin di awa kato bamulo, kini mungkin lah akhia kato basudah. Jalan bakelok bakeh lalu, basimpang jalan parantian. Jalan luruih nan ka ambo turuik, jalan bakelok nan ka ambo tampuah. Nyampang ambo ka babaliak ka Canduang, apak jo ibuk tingga di Padang Panjang. Mantang ndak dapek kito tulak, mujua tarapek kito raiah. Ambo ka baliak ka Canduang, apak jo ibuk tingga di siko. Nyampang kok dulu apak jo ibuk mati, ambo kok kudian. Atau sabaliaknyo, ambo kudian apak jo ibuk kok dulu mati. Agiah maaf ambo gadang-gadang. Iyo, Bu? Nah, cubadak badakak-dakak, antimun batali-tali, tadi salam untuak ka tagak, kini salam panyudahi. Wabillahi taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.